Yağmur kazandı. Yağmur kazandı. 8-7. Bir şey söyleyebilir miyim? Taktik veriyorlar. Hakan oradan yaptığı zaman ona göre yönlendiriyorlar, haberiniz var. Yapıyor. O da ben kendim duyduğum için söylüyorum. Adem hadi Adem. Haydi Adem haydi. 8-7 o. 9-7 ya madem yazıyorsun. Yağmur helal olsun. Çok iyi. Çok önemli sayı bu yani. Oyunda kaldı. Yeni fikstür. Yok bir sayı daha var. Kim oynamadı? Hadi. Haydi Murat. Yaptın mı? Duydun mu? Evet duydum abi. Tamam. Yaptıysa tamam. Oradan Değiştiğini nereden anladın? ha? Öksürünce yağmur. Ya Hakan bu abi. Aynen bak ne yaptı biliyor musun? Birden değiştirdi yönünü, arkana geçti seni. Yaptı. Muhtemelen o ona demiştir ki ben sana yaptım o zaman şu taraftan gel falan demiştir. Tabii yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum da öyle cinlikleri var. Bilmiyorum, ben sadece duyduğum şeyi söylüyorum. Yani gözüm kapalı sonuçta. Daha da ediyorlar. Senin taktik verip vermediğine bakmayın. Baksana ya bir şey yok ki tertemiz. Bir şey yok. Şöyle bir durum oluyor. Şimdi gelip Ümit abi bana demiş, hayır ama şimdi Ümit abi gelip bana demiş olsa ki Merve sağa geçmen gerektiği zaman öyle yaptığın zaman değiştir. Tabii canım ya da şöyle yapsam. Doğru. Şunu yapsam bile yeter. Evet, ünlü takımının itirazı oldu. Hakan'ın taktik verdiğini iddia etti ünlüler. Öksürerek. Kamera kayıtlarına baktık. Hakan öksürerek taktik vermiş. Galibiyet ünlülerin. Hakan oyundan ihraç. Oyunda oynamayacaksın. Bu oyunda oynamıyorsun. Ünlüler 9, gönüller 6. Ne yapmış peki abi? Öksürüyorsun, taktik Hani ne veriyorsun. yapmış peki? Bir şey yapmış Sen mı ya? öksürünce saldırmış. Ben öksünce mi saldırdım? Neyse ya, fark etmez. Taktik yaptığınız belli. Neye itiraz ediyorsun ki? Hakan dışarı gitmiyorsun, buradasın. İlaç dedin abi. İhraç oradasın ya. Agresyon değil seninki.